Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain, ze ze durot asó, durot sóhi salamot asó buli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar motto mazé, ar motto bídiyo mazé házir ói, maa báiyain, hás gorí onorálla ekkán bídiyo ainní, bídiyo gán dusára báiyain hañsé cíyar goríba. Ziín néki maa boinain ehón notun Bangladecór rifuzi kemot aiccé dé, endilla maa boinain dé kessú hotá hoór. Aññí edde onorá bídiyo gán ekká gorí zim dibá, amol gorí fúni sai. Assalamu alaikum. Añára aiccí de, añára aiccí mace ene diya, aiccí mace de añára háito táito kessú no fai. E ruza mac fele tuáñra farila baf báiyainore hoité beci nun diyo, faní diyo, engori onor añára moittá bát din háiye. Tuáñra ki Allar waste añárare sáhayyo mazé goriba, mane baf bái mori giyé, de tumi no zano iye. Fua fua asé, ekká nile gori diya, gura gara bandi háiye. Fua, fua sáti gaicca konno dóre de, tuáñra Allar waste hoité, tuáñra Fúinno né mor adoijja Rohingya baf báiyain maa boinain, bídiyo mazé ki hoiyé dé, ó mor báiyain, ó mor boinain. Ziín néki hodún maiyafuain, ar nizottú honó hamoinna kuloinna nái, ar nizor hócom nái hoiyé dé fúinno, ezzá kó bazi ókkol. Aziya Bangladecór rifuzi kemor mazé jan adde iman basaibólla, Mok Toirosor zulumottú basibólla. Bangladecór rifuzi kemor mazé aiccé dé ho mac óiye hoilé 8 mac óiye goi, ho mac, 8 mac. 8 mac foijjonto e maa boinainune honikkottú honó modot no fa, taráttu honó gór nái, bari nái. Ar ekkán gór mazé táikke hoiyé dé fúinno. Aziya Ronzan Córifor mazé Rohingya baf báiyain maa boinain decór baáre de bútore asé dé, itará zudi añára duk fai dé yián hóbor fai dé ói tákile, itará zudi añára hóbor zanai dé ói tákile, itaráttu zudi Allar waste modot maigge dé ói tákile, añár baf báiyain buli hoiyóre, añár fuain buli hoiyóre, añár hodún Rohingya koum buli hoiyóre, añí hóbor gán zanaiyóre, itaráttu kessú Allar waste modot sai, eén hoiyóre, kemerar muúntu aiyóre, fura duniyar Rohingya baf báiyain maa boinain dóite, zeddúr néki kalma foijjé dé musolman Rohingya baf báiyain, iíne foijjonto zani fare fán, onorár muúntu Allar waste Ronzan Córifor mazé háibolla, solibólla, kessú fuain zus diyain dé horos loi dibolla eén hoiyóre Allar waste modot saádde. Onorá átiyar no firaiyó. Ar zetará néki báiyain endilla fucá ola báiyain asó, ítara tóile ehónor mazé onorá uggúa fuzi aindé zudi horos zudi loi di no faró dé ói tákile hondilla háiya sus goró. Nizor fuziye zudi abar añáre zura horos loi de, marketot zai, eén hoiyóre zudi eddin zai no faró dé ói tákile onorá hondilla háiya sus goró, hondilla báfa sinta goró. Ta aziya itaráttu nizor bafó nái, nizor báiyainó nái, hodún maiyafuain, e maiyafuain ínottu házinna binna, nizor fuzi aindé, amá idda horos de hoiyóre horos magedde. Amá Ronzan Córifor mazé añára de háiloi no fari. Añára kessú gussú assú kini aní hába sána, kessú hóssa bissá de sána, eén hoódde yíanor mazé maye dine fabedde yíanor mattú hondilla ocánti lage. Onorá nize be nize báfile laf faiba. Endilla ocánti lage de yían ocánti zahér. Zahér goijjé de honta babe. Onorá de baf báiyain maa boinain decór baáre de bútore endilla kalma foijjé de musolman endilla fucá ola báiyain asé. Itarár hañsé zudi añára zudi hóbor gán zudi zanai dé ói tákile, kessúye zudi añár fuzi aindé horos de dé ói tákile, kessúye zudi añára solibólla, kessú zudi háibolla zudi, zettór mazé eçé rifuzi kemot notun aiccí, zettór mazé háiddo ókkol no fair, tóile añára zudi kessú háiddo de dé ói tákile, añára cúndor gorí soli faijjum, tarár maa baf egan accíle dua goijjum, eén hoiyóre onorár hañsé modot maigge dé. Ítalla hoóidde maa báiyain, hámaka please dusára báiyain hañsé bídiyo gán cíyar goró, ar onorá faró dé ói tákile, zeggúa néki screen or lombor asé, 10 tiya, 5 tiya tulatuli gorí, 100 tiya faro, 50 tiya faro, yá ki 500 tiya milai faro. Eén gorí óre screen or nombor híbar mazé zugazug ói, maa boinain ín bídiyo kol sai siti, onorá sóiyi mudi modot tán gorí buli acá gorí. Ar zudi hítarar loi zudi zugazug ói óre, hítarar zudi modot goittó mon no hoó, yá ki lombor híbar loi zudi endilla onoráttu zudi honó ekkán cómosca lage dé ói tákile, onorá Insaniyot Muhajir TV channel or mazé already añár nombor asé. Añár nombor loi contact gorí onorá kessú sóiyi mudi modot gorí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.